Bienvenido, bienvenida a esta meditación para recibir el solsticio de invierno este próximo día 21 de diciembre. Para ello, toma una postura cómoda, tanto si estás tumbado o tumbada, como si permaneces sentado o sentada. Que tus centros de energía estén alineados. Toma una posición digna, cómoda y respira. Respira de manera natural, sin forzar. Siente ese manantial que te da la vida, entrar y salir de tu cuerpo, inhalando mientras te llenas de luz, de energía, de paz, y exhalando, soltando todo lo que te sobra, la inquietud, el miedo, la tristeza, la ansiedad. Si sientes alguna zona tensa en cualquier parte del cuerpo, inhala, lleva tu respiración hacia ese lugar y deja que te acaricie como un bálsamo al exhalar. Respira. Esta época del año es especial, es propicia para reflexionar, porque se cierra un ciclo, avanzamos hacia la luz, cada día tendremos un poquito más de luz. Empieza el invierno y este momento es bueno para reflexionar sobre todo el año pasado, lo que hemos vivido, lo que hemos sentido, lo que hemos aprendido. Esta noche se la conoce también como la noche oscura del alma, porque es la noche en que todos los planetas, esa influencia benéfica que tiene sobre nuestros centros de energía, están más alejados de la Tierra y estamos completamente solos. También es la noche más larga del año. Sigue respirando. Vamos a prepararnos para recibir este cambio de ciclo con energía, con positivismo, con ilusión, sobre todo después de este año duro que nos ha puesto a prueba. Es bueno que hagamos una reflexión mirando hacia nuestro interior, que es donde están todas las respuestas. La palabra solsticio, que viene del latín, significa permanecer quieto, porque el sol visto desde la tierra se detiene y es como si revirtiese su dirección. Es como una pausa cósmica que da comienzo al invierno. Algo así pasa en nuestro interior. Bien, comenzamos nuestro ejercicio. Sigue respirando sin forzar. Siente ese manantial que te da la vida, entrar y salir de tu cuerpo. Al inhalar, llénate de luz, de energía, de paz. Al exhalar, echa todo lo que te sobra, la inquietud, el miedo, la tristeza, la ansiedad. No dejes que los pensamientos interfieran. Si viene algún pensamiento a tu mente,
Obsérvalo, déjalo pasar y vuelve a tu práctica. Si sientes alguna zona tensa en tu cuerpo, aprovecha tu respiración, aprovecha tu inhalación, llévala hasta esa zona, deja que te acaricie y al exhalar, suéltalo. A nivel personal, utilizamos este momento de la noche del 21 para descender a lo más profundo de nuestro interior, donde está esa oscuridad que requiere de la luz de nuestro propio reconocimiento, para meditar sobre para qué ha estado esa oscuridad en tu vida, qué lección oculta, qué nos regala, cómo puede servirte en tu renacer y cómo nos puede iluminar en nuestro próximo camino. Es un momento propicio para establecer nuevas intenciones que crecerán y ganarán impulso con la primavera. Sigue respirando, tranquilo, tranquila. E imagínate que estás frente a un fuego de una chimenea maravillosa, que cruje el sonido de la leña al quemarse, que ves cómo se elevan las virutas de luz, ese olor a leña quemada, a invierno. Estás cómodamente sentado, sentada en un sofá, frente a ese fuego con tu mantita. Reposa unos instantes en esa sensación reconfortante, cálida. Está llegando el invierno. El invierno es un tiempo de silencio, de recogimiento, de interior. Imagina un paisaje ahí fuera, sombrío, sin luz, nevado, frío, cubierto de escarcha, los árboles sin hojas. Un paisaje nostálgico y silencioso, donde están las calles vacías, las puertas cerradas, y la nieve cae y cae, silenciosa y dulce, callada, sin ruido, sin prisa. Es como si la naturaleza entera se acurrucase a sí misma para gestar en su seno semillas que brotarán en primavera. Es como si la vida hubiese sido parada, como si se hubiese muerto. Sin embargo, solo está descansando tranquila y quieta, esperando el momento para renacer. Igual que tú. La naturaleza en su exterior refleja lo mismo que los seres humanos vivimos en el interior. Por eso el invierno propicia escuchar el silencio, agudizar el oído para atender nuestra voz interior, a ese sabio o a esa sabia que tenemos agazapados en algún rincón de nuestra alma. No tengas miedo. Haz el silencio en tu corazón y escucha esa voz. Tú te conoces mejor que nadie. Deja que tu corazón responda y no busques respuestas a tus vivencias en el exterior, en tu entorno, en las redes sociales. Eso no es real. Eso es una luz falsa. La única luz que te reconoce y responde es la luz de tu interior.
Esa voz viene a hacer balance del año que va a terminar, así que escúchala y deja que sea ella quien te responda. Voy a hacerte unas preguntas, pero mi voz solo te guía. Tú mismo, tú misma, tendrás que responderlas desde tu corazón. Deja que se abra. Escucha tus respuestas, que vendrán con imágenes, con emociones, con palabras. Pregúntate, ¿cuál ha sido la mayor lección que he tenido este año? ¿Qué ha supuesto un reto o un desafío para ti? ¿Qué lección has aprendido? ¿Te has cuidado lo suficiente? ¿Has cuidado lo que has comido, lo que has visto, lo que has oído? ¿Cómo te has tratado a ti mismo, a ti misma? ¿Te has hablado con cariño? ¿Cuál ha sido tu fortaleza o tus puntos fuertes? ¿Y qué comportamientos te gustaría cambiar, modificar o mejorar para el próximo año? Quédate con todas esas preguntas. Deja que sea tu yo interior quien responda. Deja que sea tu interior quien se abra. Este es tu tiempo, tiempo para ti, para mirarte por dentro, tiempo de parar y de escuchar profundamente. Escúchate con el corazón abierto, agradecido, con la mente en quietud. Arrebújate en tu mantita frente al fuego, relajada, relajado, tranquila, tranquilo, absorto o absorta en tus pensamientos, en tus preguntas y respuestas, mientras imaginas que Nieva afuera, con silencio, con calma. Ya ha caído la noche, nieva afuera, no tienes nada que hacer, solo estar aquí contigo en esta reflexión para el fin de ciclo. Se oyen campanas a lo lejos, escúchalas, su vibración te llenan de paz, te llenan de recogimiento. Respira en ese crepitar del fuego con tranquilidad. Y ahora imagina en este momento en el que has entrado en tu refugio interior,
Imagina una maleta. Imagina que abres tu maleta, una maleta grande de todo este año. Ahí están tus vivencias, tus cosas buenas, tus cosas malas, tu aprendizaje. Ahora es hora de organizarla para el nuevo año. ¿Qué sacarías? Piénsalo y déjalo fuera. Puedes sacar las decepciones, la ansiedad, los momentos duros, la incertidumbre, el miedo. Si has tenido una pérdida este año de alguien que amabas, saca el dolor, llévate todo lo que te aportó, todo lo que os amasteis. Si en tu caso esa persona aún está aquí, la cuidas y la amas, se queda en tu maleta con el compromiso de amarla cada día más y disfrutar ese amor mutuo. Mete tus planes, tus sueños, tus deseos, tu alegría, tu fuerza. Piensa en todo lo que vas a sacar y meter en esa maleta antes de cerrarla. No tengas prisa. La prisa siempre nos esclaviza. No tengas miedo. Si olvidas algo, siempre habrá momento de abrir la maleta y sacar o meter cualquier pensamiento, cualquier emoción, cualquier deseo. Y no te culpes por nada de lo que haya pasado, nada de lo que hayas hecho. La culpa ahoga el alma y no nos beneficia en nada. Todo es aprendizaje. No hay errores. Respira. Observa tu interior con mucho cariño. Ama mucho. Conecta con la bondad amorosa que habita en tu interior. Escucha tu voz compasiva, la que busca lo mejor de ti, la que te comprende, la que te conoce. Cuida tu corazón y obsérvalo y siente cómo se va iluminando. Imagina una luz brillante, una luz blanca, dorada, en tu pecho. Cómo se abre, cómo se ilumina. Siente ese calor, esa vibración que te produce. E imagínala como un campo dorado que está abonado, arado, preparado para sembrar todos tus propósitos. Cualquier cosa que ahí siembres, cada día con ese poquito más de luz, irá creciendo, irá brotando y en primavera florecerá. Piensa que vas a sembrar amor, salud, quizás ese trabajo que ansías, esa capacidad que necesitas, esos estudios en los que te esfuerzas. Fe, pon fuerza, pon esperanza, pon sobre todo amor. Visualiza esas semillas cayendo y entrando firmemente en tu pecho. Imagínalas acomodándose, arraigándose en él. A lo largo del año las regarás con esfuerzo, con acción, con ilusión y constancia, y unido al ciclo de la vida. Siente como en el silencio y la quietud de tu invierno interior se está gestando ese nuevo amanecer.
Es importante tener la oscuridad para valorar la luz. Así que en los meses más oscuros se renace con la luz, porque somos seres de luz. Siente como la luz crece y crece en tu interior. Siéntete tranquila, tranquilo, serena o sereno, paciente. Coloca las manos en tu pecho y siente el calor de toda esa emoción, de todas esas semillas que acabas de sembrar, de toda esa ilusión. Llénate de amor, llénate de calma. No juzgues, no pienses, no dejes que entre tu ego. Simplemente céntrate en esa emoción, en tu yo interior, y sigue respirando en plena conciencia. De repente todo está claro. En este momento decides olvidar el pasado, porque el pasado ya no existe. No pensar en el futuro, porque tampoco existe. Te conviertes en tu momento presente. El tiempo desaparece y reconoces que solo tú tienes el poder de cambiar tu vida. En esta concentración y en esta conciencia, escucha los decretos para que se afiancen en tu corazón, en tu mente, y para que las células de tu cerebro las absorban. No las rebatas, acéptalas con amor y con el corazón abierto. Me comprometo a regar las semillas de luz de mi interior. No estoy solo, sola, cuento con toda la ayuda del universo. Agradezco e integro la luz a mi vida. Permito la luz en mi interior y permito que fluya. Merezco fluir con la luz como ser supremo. El renacer de la conciencia es mi labor cada año. Dejo crecer la luz en mi interior. Lo que he decidido, haré que se cumpla. Voy a permitir a mi ser fluir con la naturaleza. Voy a tener más calma, paciencia y amor. Voy a empezar este nuevo ciclo con la energía positiva de mi luz interior. Soy poderoso, poderosa y eterno, eterna. Mis nuevas intenciones las haré realidad con mi propia luz. No tengo miedo, estoy a salvo en el ciclo de la vida. No me juzgo, me acepto y me amo. Voy a cuidar mi corazón con mi luz. Voy a escuchar mi voz compasiva que busca lo mejor para mí.
Me comprometo a ir por la vida con calma. Mi luz ilumina mis sombras y a los demás. Aprendo de las situaciones negativas que se producen en mi vida. Conecto con la energía de bondad que hay en mi interior. Cada día aprovecharé cada segundo de luz que me ilumine. Acepto mis ciclos de luz y oscuridad. Soy consciente de mi renacer en el próximo ciclo. Me siento orgulloso, orgullosa de mi trabajo interior. Escucho el silencio para oír mi voz interior. Los desafíos de este año me han hecho aprender. Me voy a tratar con amor y ternura. Soy consciente de mis fortalezas. Medito y me cuido por dentro. No tengo miedo a los desafíos. Mi luz interior me hace fuerte y poderoso, poderosa. Soy luz y energía. Acepto las sombras como parte imprescindible para valorar la luz. Calmo mi interior con mi respiración. Soy mi mejor amiga, amigo, y conecto, me conozco y me amo. Agradezco la vida y ser parte de los ciclos de la naturaleza. Me dejo fluir y dejo que mi corazón se abra. Dejo que mi ser se conecte con el sol. Estoy completamente limpio, limpia y renovado, renovada. Soy luz, soy luz, soy luz. Sigue este momento con tranquilidad. Sigue respirando en esta reflexión de invierno, este viaje a tu interior. Siente la calma, siente la paz, siente el orden y siempre déjate fluir como parte de la naturaleza. Ahora con la tranquilidad y el firme propósito de saber el próximo ciclo que empieza, estás preparado, preparada para afrontar todo lo que te acontezca en la vida, con la confianza de tu luz interior, con el amor, con la armonía, sabiendo que siempre puedes acudir a ti. Ve volviendo despacito. Ve sintiendo tus pies, los músculos de tus piernas. Desperezate. Siente esa sensación de paz y de armonía que se ha quedado en ti. Cuando estés preparado, preparada, abre los ojos
Con ello terminamos nuestra sesión de meditación de hoy y le damos la bienvenida al invierno. Un caluroso saludo. Namaste.